Denggem inanadungo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ipuso na kem kararwami, amin ken kaidaton mi. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ipuso na kem kararwami, amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Tagab sa tiraman tayo pa iti kararag tayo ti pagyaman, da Gordon and Luis Bros, da Mr. and Mrs. Antonio Esperanza Pariñas, ni Teresita Habon, ken ti Chan Rice Mill, Sister Angelita Hernandez, ni Bel Delegado, Speedy recovery ni Mariano Ballocanag, ni Marilo Damilig, ken Jose Disa. Kastamo ti manikarkararag tayo, ti parokya, ti Aulade, ay Saint Michael the Archangel, Paris Corimao, nga idauluan ni Reverend Father Hermogenes Jojo Saturnino Jr., ken dagiti kakadwana. Kakabsat na tipon-tipon tayo nga agdaydayo iti Diyos, agyaman kadagiti parabor, imbag, grasya nga papaina, babaan ti panangibabo at tinasantuan nga ina, aglaylayos ti bendisyon, aglaylayos ti ginaragsak ti puso, pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika na ibaon, tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo, kasya na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo, kasya na kami. Sika asito tugaw, iti makanawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo, kasya na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos nang nangruna nga ipakitam ti pan nakabalin mo, babaan ti panang nga asim ken pamakawan mo. Iburay mo kadadagres at tagrasyam, tapno tarigagayan mi dagiti inkarim, ket magunod mi dagiti gameng ti langit. Kapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. At tugaw tayo entay dunged kadagiti maibasa.
Madaydayaw ti Amo, pinagdaklan ito. Ingato na ti amin ang pagtao, mada, sadang, kapay kumasa ng tao, kapay kumasa, kalpasan na, impatarus da tilinteg ti Diyos sa dinawlawag, inlawlawag, tapno maawatan dagiti tattao. Iti mangyeg dagiti tattao, ti paanurot tilinteg, natignay da, ket nagsangit da. Iti kasta kinunadan ni Nehemias, Ezra, ken dagiti Levita, anang ipalpalawag iti linteg kadagiti tattao. Nasantuan dayto nga aldaw ti Apo a Diyosyo, saan amasapon nga agladingit, wenno agsangit kayo. Agawid kayon, ket agfiesta kayo. Ibingayan nyo ti taraon, ken arak dagiti agkurkurang, tagserbi kadakwada. Nasantuan dayto nga aldaw, ti Apo a Diyos tayo, isut gapuna, adi kay agladingit. Papigsayan na kayo ti rag-o, nga ited ti Apo kada kayo. Nagwaras dagiti Levita, ti ayan dagiti tattao, ket pinakired da, ti pakinakem da. Imbagada asaan da ngagladladingit, tanasantuan daytoy nga aldaw. Nagawid nga ro dagiti amin na tattao, ket nangan, ket nagiinom da, asiraragsak. Imbingayan da dagiti dadduma, kadagiti kanenda, anaawat da, tinangyegan da, anaibasa. Pisa o ti Apo. Salmo responsorio ti sungbat, nalintek dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Tilinteg ti Apo na anay, baro apiksa ti inna ipaay, pudnot ti sawen na maipapan ti Apo, pagsiriben na dagiti nengneng a tao. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada, naingkalintegan dagiti bilbilin na, ket iisip ited na ti pannakaawat. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nasaya at ti panagdaydayaw ti Apo, agpaot nga agnanayon, nalinteg dagiti pangngeddeng na, ket kanayon nga awan idumduma daw. Nalinteg dagiti alagaden ti Apo, Ad-adda nga matarigagayan nga balitok. Uray balitok nga awan na ilaok, kasamsam itda nga diro, wen ti puro adiro. nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Agsaoga o Apo, dumdumngeg tuyadiben mo, at daken kadagiti sa uamaka, itet tiyag nanayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. At daken kadagiti sa uamaka, itet tiyag nanayon na biyak. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamet ken ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria at imipaikan ka, O Apo.
Pimili ni Jesus ti 72 a lalaki. Imbaon na ida sagdudua tapno umon unada amapan iti tunggal ili ken lugar apapanan nanto. Ado ti anyen ngembasit ti agani. Kinunana kadakwada agdawat kayong orod iti akin kukwa iti maani tapno mangibaon kadagiti agani iti paani na. In kayon ibaon kayo akas orbon ti karnero iti yan ti arban dagiti lubo. Di kay mangitugtugot iti sopot bayon wenno sapatos. Di kay agsardeng iti dalan ako mablaaw iti si asino man. No sumrek kayo iti maysa abalay umuna ako nayo adda kumatal na iti daytoy abalay. No iti dayta abalay adda tao a managayat iti talna. Agbatin to kenkwana ti inkablaaw yo. No awan ibabawi yo ti inkablaaw yo. Agdagos kayo iti dayta abalay. Ket kanen ken inumen nyo ti idasarda kada kayo tarumbeng amatangdanan ti agtrabaho. Di kay agalis-alis iti pagdagosan nyo. No sumrek kayo iti maysa nga ili ket awaten da kayo. Kaninyo ti maidasar kada kayo. Paimbagan nyo dagiti masakit iti dayta nga ili ket kunayo kadagiti tattao sadyay. Asidegan kada kayo ti pagarian ti Dios. Ngam no sumrek kayo iti maysa nga ili ket di da kay awaten. In kayo kadagiti kalkalsada ket kunayo oray ti tapok iti iliyo akumpet iti sakami. Punasen mi a maibusor kada kayo. No pay kasta laglagipen nyo nga asiligan kada kayo ti pagarian ti Diyos. Ibagak kada kayo nga inton aldaw ti panangukom. Dakdakkel to ti asi ti Diyos iti Sodoma, ngem iti dayta nga ili. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbaga bigat tayo amin Apo. Welcome kadagitay pumarokya ti St. Michael the Archangel Corimao nga idauluan ni Father Jojo. Welcome Apo, Father Jojo Saturnino. Nagkadwa kami, ijay solsona kini Apo Jojo. Iso nagserbiak akatikista idi. Kain away nakatulong dakkel tinaitulong naman iti panagpadik ta already seminarista at tulungan na. Ka nakalalagip man ti biyag mi di adda kam ijay solsona. Na simple ay amoy ti solsona nga taga Sibilya. Jay Lucas no ti jay kadayaan may sa kadayaan. Awan TV, awan radyo, agbibiyag kamlatan, iso tinakatuladak ti marunggay a binigat, aging katata binigat a marunggay. Iso ti sidami. Ada pagpaborito nga ado ti memories ko ijay solsona. Umuna adda aso ni Apo Jojo idi nga barbunan tinagan na Damian apo niya. Buwan. Damian. Kagapota oray dadakkel nga aso di dumayo, nagbasitan, kamaten na taburburan. Naluko mo dayjay kadwak idi nga sakristan gapota ngam nagbalin nga engineer di nga sakristan ngam natayon ta Roderick Eugenio tinagan na at sakit ti puso na karkararagan tayo. Apan na pinasangwan ti sarming di aso na nagtaray agbuteng di mo daga di animal ijay di aso ni Apo Jojo kabuteng nat sarming dayay bilit nga daytay mamguong kung kunana makarugrugit ijay side mirror ti lugan ni Apo Jojo apan napalpaluten di bagbagina ijay sarming isugayam ti karigatan nga kalaban bagbagi ken tarupa niya kitaan nyo padasin nyo agkita kay ti rupa ti sabali nagadu mauyaw-uyaw ngam no di rupa yon ay Diyos ko agpakawang kayon bigbig at pailaeng ka madita kita yon nya sulso na may sama nga naka tubayan ti bokasyon ang agpadi ta nagmayat na ti ebanghelyo tayo nya ti kunana ado ti anyen basit ti agani dumawat kayo ti akin kukwa ti paganyan kunana ijay diadak gid ras kasla kayat kumeten ang diadak di solsona ay konfesar ko ni kini Apo Jojo jak nagpakpakada apo agawi dak ijay balay kunak
Wen, gayam na panak nag-exam ije seminaryo. Naglibasak na pan nag-exam ije seminaryo. Handa nga ammo. Di ko ang sumre ka kon kunana. Ammo iti sa ludsod na idi sumre ka. Apo mapana kon ije seminaryo nakapasa akmet kunana. Kunak kunani Apo Jojo. Kas ano ni Kwan kunana mat. Oh ya damat ay di jay mat na day agtokar-tokarak mati or organ ijay ka damot kumita kita. Happy Teacher's Day ma magbuybuya day jay. Oh, follower ko matan niya. Kas ano ni Kwan ko na ni Apo Jojo. Ko na mat, ya mo basta kayat ko mat. Ya mo no ay ayaten nak mo, baka ayaten nak ng basit laeng siguro. Kako nak kanya nano kaya mo agpadi akta sa waeng ka ko nak agin dependent ta ko nakahan ko na ingkalat ta agpadin ko na naman. Ijay naka tukayan mo ti awag ti kinapadi. Apa yang nga nga natukay mo ti awag ti kinapadi. Ori yeding ras idi may maysa ni Father Puli nga Albano nagdakkel nga ili. At dagiti tarigagay nga kaslakayat ko at tulungan kadag trabaho ti padi nga nga mabalin takatikista akmet. Mabalin na ka nga tumulong nga panmisa gitara, mang seminar, tadi biag mi nga katikista jay ka si kati driver, si kati parapatit, si kat paraluto, para silaw ti tokak no agbagyo, para amin-aminan, para kirkir no nya ti makirkiran. Ngem di jay arami di pa di kayo kaslakayat ko idin nga aramiden ngem hangko mo mabalinta seminar ay katikista ak nga rod. Iso nga napanak latan nag-exam nga awan ti uray ni Paris Pris ko hanang ammo. Di ko ang kagpadi akon ko ay mapanak seminaryo ko na. Ano pala ibagama nga na, ada kwartam, kabaalam, hanam dinamag, ti masaludsod na, kas ano ni Kwan, ano pala, ang matiman, baamtan, baamtan ko na, so pala dinamag naman, kas ano ni Kwan ka na, amunan to de jayan. Pero hindi na panak, wan, narigat. No panunutan apo, panunutan nyo kabsat na tuok, iso ti kabutang dagiti dagduma nga, ang pampandi seminaryo, nangina, natuok, masapol nga agtrabaho ka ipapatim ti agadal. Kada ito'y awag na tatan ito'y ebanghelyo tayo. Ado ti maani ng basit ti agani. Siguro marmar pa kahanan ti maani. Awang pa, tada ko magamin agani tatamutin nga riperan niya. Kati pangarig na ka, ado ti maani ng basit ti agani. Kaya't nangasawan, bumasit ti ag serserbi. Kaiso nga ron tatakakabsat. Uri da kam ti Archdiocese of Nueva Segovia, datay dito Nueva Segovia, datay ti kadakkelan Mother Diocese tayo, ngem nagsasaruno nga mano nga tawen nga awan na ordenan nagbasit. Nagado ti masmastel nga papadi agkarasakit, agkaratay, ano da kay mo ti agawis ti pakan kadagitay mo irasan, dagitay mo lechon, dagitay mo ko ti ipakpakan nyo, anyo magkayat ti babaing kayo mo ti marunggay lang I mean Father. Di na maamo nga kay kayat ko ngam alokon ngam dagiti lechon. Kinagadot matay kada ag senyor, basit ti awag. Ti influence ti technology, modernization, ti lubong tayo, naguyudan na dagiti agtutubo, nagbasitan. Kaag senyorak to pa yan. Dandani pa makaritira na po Jojo. Sino mang sukat kanyami? Anya ti misyon nyo at tao kakabsat. Kada ti agkris-krisis ti bukasyon, dito parokya tayo, ay so dadya ipagpag namilat nga at the Seminarians Foundation. At dala kadagitay more or nung pangtulong kadagitay seminarista, ta siyempre no, di pamilya ka marigatan, iso ti umuna nga rason, uray kayat di ubing, kayat di pamilya, ti umuna nga rason, nangina awan kwarta, kuna tayo. Kayso nga rod nga tata ilong-lungalong, tata may sapay nga idawdawat ti Archdiocese tayo, kinuray siya pailaeng idi. Tatabulan ti Oktubre, di mo Rosary Month niya. Oy, nakariing kayo haan. Rosary Month, ti may nga intention ko ma, ti panagado ti bukasyon. Tani Apo Santa Maria, ti ina, ti bukasyon. Ni Apo Santa Maria, ti ina, ti papadi. Iso nga tunggal ag Santo Rosario kayo, iyay may saka dagiti intensyones yo, ti panangidawdawat, ti panagado, ti bukasyon. Tanarigat ngamin. Edi,
nya nga tawon day di National Clergy Gathering nga kunana ke 20,000 sa laeng ti papadi tayo dito Pilipinas, more or less. Ay, no. Aan nga 20,000. Ti ratio na, may isa nga tao, may isa nga padi, ti serserbian na equals 20,000 nga ta. Kasama ng serbim nga rod jay. Kakurang aday jay kung mga bilang. Kanya ti obligasyon nyo nga tattao, da kayo nga laygo nga kakabsat, no makita yung agkurang ti padi, sa bagay na umakay sa mo ti rupa ti papadi kaminan, anya ti obligasyon nyo, mabalin nyo matlang nga i-share di treatise yun. Share, anya di jay, time. Kadagitay mabalin nga tumulong iti seminaryo, agisuro. Ay, di jay oras yo, tumulong nga agkararag. Nadda seminarista, ingkay arayatin ida. Nadda marigatan tumulong kayo, treasure. Ado dagitay, oy, tumultulong nga kakabsat tayo, nga mangiburburay ti sanikwada para laeng pagbasa dagiti seminarista. Nya, talent. Dagiti na laeng agisuro, iso dagiti ado mati mapantumultulong, agisuro ka dagiti anak tayo. Taapaya, DJ kuna ni San Francisco de Assisi ni Rabii, ay DJ sermon tayo di Rabii ni San Francisco de Assisi. Di kun pa yun, hanapay kahit nagpadi, apayan na nga to ti respeto na ti padi. Anya ti kuna na, if I see an angel and a priest, I would bend my knee first before the priest, then to the angel. Agparintumang kanu nga umuna, ijisango ti padi, sakbay dayjay anghel, taapayan ni anghel, mensahero laeng ni Apo Diyos, kani Apo Padi, isuna, babaeng kengkuana, agmaterialize, itibagi ni Apo Jesus, babaeng tinasantuan nga, bisa. Iso nga maawanan tayo ti Padi, imagine niyo, pangalaan tayo pa itibagi ni Apo Jesus, tas ano pa nga awatin tayo, sino pa iti mangkonpesar, mangpakawan direkta ang pakawan di basol. Sino pa iti mangbunyag magbaling nga Kristiyano dagiti anak tayo. Iso nga numadanagan kami apapadi, mas adda ko matidanag yo nga kakabsat niya. Numadanagan kami tagkurkurang kamin, bumasbasit ko man, mas adda ko mati danag yo. Iso nga no agkarkararag kami, mas adda ko mamot ti panag, karkararag yo. Kang runaan na panay kararag, kadagiti papadi nga marigrigatan, papadi nga masulsuliso, papadi nga annakit, papadi nga maupupay, adu ti papadi nga mauawanan iti bukasyon ikararagan nyo. Maikadwa dagiti mayat nga agpadi. Tano kumaman no adda di puso dati tarigagay da nga agpadi, maaddaan da ko matitured. Asumreg, mangpadas. Siyak idi jak na panunot day ta pagbayad. Jak na panunot day ta laing, tahanag mga nalaing ni agbasbasa kayay idi high school kada katikista, jak na panunot no maikari ako nohaan, jak amo basta na panaklatan, panak nakigubat nga awan ti armas ko. God will provide. Mother Mary will provide. Ited nan tulata. Iso nga tatakakabsat ala, nasaya at kadagiti da kayo nga imay bisita ditoy San Miguel Arcangel, iso ti protector tayo nya, iso ti mangibabaet. Idaw-dawatan nyo mo't kakabsat nga taga norte ti panagado ti bukasyon, dito parokya, tayo ulitin tayo, hindi ko maintensyon tayo, panagado ti bukasyon. Wen, bumasit ti agserbi iti pagarian, bumasit ti magited ti bagina, nagdakkel ngamin ti awis ti lubong. Nagdakkel ti guyod ti lubong. Anya ti solusyon na dito kakapsat may salaeng kararag. Ikararagan tayo. Alano, da kayo, kunakpay dito amoyo kakapsat nga taga norte, kunakpay ka dagito taga Sibilya. Sagsagrapo nyo ti kinapadik. Timulong kayo kanyak idi. Haan, hantay nga agaam mo. Iso nga si asino man nga matulungan nyo, itidyo tatulong nyo. Agsublin tumudlaeng kada kayo. No, mangtulong kayo, awan dua-dua, ribu-ribon to, agsublin to kada tayo. Apay baybayan nga rod ni Apo Diyos, dagiti tattao,
nga agtalag ken tumulong kadagiti kanyana haan Apolos kakabsat. Ala daytoy kaputan na era na mga iso ti reading tayo ay kararagan tayo ti panagado ti bukasyon ta bumasit nga bumasit ti agani. Namnumang pay kastahan tayo maawanan tinamnama. Isunat ti akin kukwa ti paganyan, isunat ti akin arban. Iremedyo ng tulata day tatimang tinamnama kada tayo. Panagdaton. Amin, o Apo, nga insagot mo, nampay ken rigat, wen amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pangyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, Apo iyawat minano mo adaton, sabay umatadaga ikaryan, nga umawat di bagigen daram. Iti daytoy ami sa apagyaman, Apo iyawat minano mo adaton, sabay umatadaga ikaryan, Nga umawat ibagi kendara. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumadag iti adaton kadagiti imam, Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Manang nga si a Diyos awatem kadtoy daton mi kat pagbalinem nga ubog ti amin a bendisyon gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamet kan ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. Adada si tatag ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May kariket rumbeng. Pudno na yo may kari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios ta idinto asaan mo masapol di panagdayaw minupay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami taawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngem agpaayda pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga itantan o ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles gat kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo a Dios dagiti amin a parswa di langit ken daga napnoda iti pagdaydayawan Hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo Hosana iti kangatuan. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo.
Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy ta daytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungar innakam insalakan sika ananubot. Iti ngarud panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano iti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kadapo, ti iglesia manisaknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlon nga Arsobispo mi, ken dagiti amin apapadi. Laglagipem pay apo, dagiti kakabsat mi amat maturog, asinanama iti panagungar danto, ken amin nga pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pakakitandaken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, te ipay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon nga biag. Ken makiranod kam to keneng gasatan nga Birhen Maria nga ina ti Dios. Ni nagasat nga Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles ken amin asa santo. Isuda nakapudno ang nagserbiken kaditi daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon nga aldaw, pakawanem ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakammet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamain mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kandayaw iti agnanayon na dinto agsarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ni paay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana.
Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet ka. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo amin. Kordero ti Diyos, sa may kat karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat karagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Esos, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ti may salana sa mapaimbagton ti kararwak. Tumangadak ken kaapo ketiep kasku tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakidalek tuy asok ko tumangadak ken kaapo ketiep kasku tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakidalek tuy asok ko ngaruto Diyos ako ken ka dinakdawaten daytoy adipen mo wala ingkakat gibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agdalinay na bukod mo laeng. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo tada iti Santa Misa pabarwen na ti bagikan kararwami. Inwaragawag mi ket nakiranod kami ti ipapatay ti anak mo. Aramidam ka di amakiranod kam tumad iti nagloryaan atawid na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Agtugaw tayo, tadenggan tayo ti mensahe, dahiti maysa kadagiti mentor ko, nga nagpadi ng tultulong ni Apo Jojo Apo. Nimbag nga bigat tayo amin kabsat. Ket itinagan ti na Christian wa nagimong ti parokya ni San Miguel Arcangel iti ili ti Curimaw halag dayto yung gundaway ti agyaman kanya purupo ta na ikaysa kami ita daytoy nga nasantuan nga misa nang nangruna iti na panangikarkararag ti gimong mi anak Christian one ijay Curimaw. Thank you very much sa purufo amuyo tay ragsak mi nga apupadi
iso tay panagbunga iti adu. Probably not hana babaen iti maysa nga familia no diit kang runaan na dagiti panagpadi. Ti mission mi nga inted ni Apo Dios iso tay panakaisaknap ti pagarian ti Dios. Tay panangyasideg mi kaday tattao ken kuana. Haan nga tay panangyasideg tay tattao ken ni Apo Padi. Kang kanayon mi nga baga nga no pumanaw kamin iti maysa nga parokya dagitay gagayem nasinged nga parokyano iti dayta nga parokya daduman no dida kay tepadin anda nga makimismisan ket kunak daduma haan nga dayta ti mission mi no di ket panangyasideg mi ken ni Apo dagiti tattao ken ni Apo Dios. So dayto iti pagrukodan tay bunga tay panagyan mi iti parokya tay panakiyasideg tayo ken ni Apo Dios tay panagsanto ket agbalin tay nga nabunga akas iti dayten nangegan tayo nga naibasa tay panakibaon tayo nga mga kasaba ket kas kuna ni Apo Rufo kadwada kami kadwada kayo iti daytoy nga misyon nga nindaklan nga intelek ni Apo Dios imbati na iti nasantuan nga iglesia na. Daytoy kadi panagtaktakunay tayo, panagkaykaysa tayo, panagpinsa tayo nga amangi saknap daytoy pagarian ti Dios iti kagimungan tayo. Ket nabungan to kuma nang nangruna iti daytoy apapalan mi nga panakaipasdeg daytoy shrine ti Our Lady of Guadalupe. Ya. Amuyo nagsarsarita kam tatay kasangwanan tay misa ken ni Apo Rufo. On the way tatan daytoy Tilma daytoy ladawan ni Apo Santa Maria de Guadalupe. Ket agsubli kam tumanen kadin to o may minto man agepen daytay ladawan nga dekket idetay original. Yeah, probably dumagas tayo to no ag pilgrimage te parokya. Yeah, dagiti pumarokya in kami met ag pilgrimage to probably dayto nga bulan next month or early next year. Ta umay minto agapen daytoy nga ladawan. Anyway, amumi Apo Rufo nga ni Apo Santa Maria ipatpateg na kalaunay ta nabunga dagiti aramid mo, dagiti gandat mo ken ti plano nang nangruna ti panakibaw mo dito nga parokya. Amuyo Apo maysa nga padimi iti Ilocos Norte ti nagserserbit ditoy nga nagkakauna dedi Apo Mariano Pasis. Isu ti maysa nga nasinged nga padi nga nang tubtubay met ti biagmi nga papadi. Babaen ti nainget nga ehemplo na pagpatulad iti nasantuan na singpetan a panagbiag. Nang nangruna iti daytoy panagkamang na iti naynaan a panarabay ken panangibabaet daytoy nga natayo ni Virgen Santa Maria. Diyos nagina manen na Apo Rufo ken kada kayo kapsat. Nagtugaw ka pa Apo. Thank you manen Apo. Hindi pa nagidaulo ni Apo Jojo, tiyo umayo. Mapadayawan ako unay gasam deta padi nga nagserserbiak ti makatawan kakonselebrada kasi kaagmisan Apo ta makikonselebrada ako sikan ko na namat mapadayawan gasam ta isot ng tultulong kanya
So nangisaksakit kanyak, insakit nakmat at di yukat ko naman. Iso tinang patanor ko ma kanyak. Tata iso ti maki konselebrada iso nga ko nakasikat agmisa apo ko nakahaan ko na iso nga mapadayawan na ng bigbigak launay apo ti sakripisyo damet nga timultulong kada karkararag daa hanan ko managunod dahito nga kinapadi no nga isudang imuna nga nagtuladan isudang nga nang tultulong moral, spiritual, financially mo tayo mo yumet nga awan di awan so da mo lakam kamagag idi kay so nga tatatin na impapuswan nga panagyaman apo Jojo oray umayak agyamyaman ngam sa bali mo ilata detay danunan na kanji na padi nga nagyanam kasla no ragsakan akmet ngam pakaidaydayawan latta ko man ni apo Dios apo nya ket ikararagan tay pa ikararagan nyo apo napigpigsan sa mo ti kararag mo ti bokasyon ta ada seminarista kanda magpadi so, si kaman laengen ti mga ikararagan na gitay bokasyon la apo ta kasapulan nya kalpasan ti pa nasanto na misa apo ket da dinengdeng amarunggay ijay alangan mo ngajak pagsidaan agsasango tayo basit mangan tayo pang ili tayo kadagiti kapsat ano san tayo ti adda apo oray nano mo naggapo iti puso nya tumakder tayo ti apo adda ko mga kada kayo Asa ko babet. bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo Amen. nalpasen ti nasanton ay misa intayon iti ayat ken kapya ti apo Agyaman tayo. naimbaga bigat tayo amin apo nagitay ag picture nagitay bisita tayo apo kin mabalin tayo makipicture Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat. Adu nga aldaw ti naglabas kanya, ngem day tuyen ti mangted pudno aragsa.